Good morning, everybody. Good morning. I wan share my story of wetin happen to me and my son. I wan share am to the whole world. Whether e go fit help people wey dem wan carry their children come from Europe, or whether people wey dem dey the Europe side here, wey dem don experience the same thing, dem go fit put am for the comment section, take advise me what to do. Because una know say my pikin dey 3 years, wey I take leave am for Nigeria, take come Europe. Now e don come be 16 years. E be like say the connection between mother and pikin e no dey. And I dey try to put am for the normal track. I dey try my best. Sometimes 2 weeks. This is the true story. I no dey lie. One thing about me, I no dey lie. I dey always dey talk the truth. Either you blame me, I will say the truth. So sometimes 2 weeks, I no go tell am to do anything. E go always dey on top phone, because as e reach Europe, wey e see light, wey e see free internet, e always dey on film. E go dey watch film or e go dey play game throughout. E no wan make you call am make e come wash plate. E no wan make you call am make e come sweep. E no wan make you call am come do anything. So sometimes 2 weeks, I no go call my pikin. But one day, if I come just look say, no, this thing no supposed to dey be like this, then I go come call am say, oh, Rume, you take over today. Wash the plate, clean the parlor, sweep the ground, and do one or two things. My son go come start to dey vex because of I wan lose, I carry him attention comot for where the phone dey. Go come dey vex. We go market, I buy am speaker. Na that speaker e take dey sing because e like music well well. E wan dey concentrate on that music. E no wan concentrate on anything. E don start school. If e come back from school, e no dey do him assignment. Na me go dey tell am say, you get assignment? E go say no. But why you no get assignment? E go say e no get assignment. E no dey lie. E go go direct to his phone. E go press the phone o. If you no tell my pikin make e sleep, my pikin fit dey on top phone till 3 o'clock midnight. Na me go take vaccination go collect the phone. I no fit collect phone for my pikin. My pikin fall in love with phone. So when e come reach on Sunday, I don wash cloth three, na three times I wash cloth. I don put cloth for washing machine twice, wash am, dry am. And my pikin dey parlor, me I dey room. I just decide to dey room, dey watch TV because I get my own TV inside my room. So e dey parlor, e dey with him phone throughout. So e decide to go inside room. Na I come see say, ah, the four cloth wey be your own cloth wey dey inside washing machine, why you no spread am? Oya, stand up, come spread am, and make you clean the parlor. See the way the parlor take dirty. Na my son tell me say, lie lie, e no go do am. E stand on his ground say e no go do am. Na I tell am say, you no go do am? E say yes, e no go do am. Na I say, no wahala. Na I enter the parlor. I clean the parlor. I spray the cloth. For some minutes, I don finish. E go sleep. In the morning, when e wake up, na him talk say e dey go Nigeria. Say because my wahala too much. Na I say, you dey go Nigeria? If you dey go Nigeria, na me wan come carry you go back to Nigeria. My son tell me say, no. Make I tell am the place wey e go take go. E know say me, I no go carry am go Nigeria back. E say because e get him friends wey e dey chat with. Him friends, dem go feel, dem dey talk to am, e dey miss dem. E wan go back home. E think say e come Europe to come enjoy. E no know say e come Europe make I come dey stress him life. So we dig that one. So e come reach on Monday. I come go appointment. Appointment wey I go is about, na about him matter, because I dey try to do him document for am, make e get wetin dey my hand. Na him I dey try to do. So I come get a lot of appointment and I go different places. As I come, I don tire. I enter bedroom, I bath. So him brother come say e wan bath. I say, abeg, I don tire. Make you follow me bath this pikin. E say e no go fit bath the pikin, lie lie. When me dey bath, why e no come bath? E come dey do am like command. I say, you no go bath? Abeg now, I don tire. E say no. Na there I come take vex. So yeah, wear your canvas and take a walk. Na my pikin take a walk o. My pikin go police station. E go meet police people say, I want to go back home. My pikin wey just come Europe for 5 months tell me that he's going back to Africa. Then the police come talk say wetin happen. E explain exactly, say because e wan bath him brother. And e no bath him brother. Na him make me collect phone for him hand. Why me go collect phone for him hand? Na wetin him tell the police people be that. Na him police say, okay, no be them. The problem is not from we. We are not, no be our problem. So take this address, go this address. If you want to go back to Africa, na that address you go go. My pikin come give me the paper. For road, I see am for road as I dey go my own test. I wan go write test for my another class wey I wan go. So as I come come back, I no know say my pikin serious o. As I dey enter house, na my pikin stand up say, how far, make we dey go. Na I say, make we dey go. E say yes. I dey talk, e dey talk. I dey talk, e dey talk. Before I know, I don eat am. Say, why mama go dey talk, pikin go dey talk? I eat am gbam. I eat am, I come look say if I go eat this pikin, dem no dey beat pikin for Europe o. Wahala go sup o. Now I say, okay, carry your bag, make we dey go. Now my pikin carry him bag o. He don pack him cloth, pack everything. He come dey beg me say, shey if I dey go, I go give am the speaker and the phone. Now I say na bad speaker and phone na him wan make you go back to Africa. He say if I go give am, him go go back. Now my son carry bag o. My son go. Now I lock the door. Say make him dey find that office dey go. He no find am. Now I call one of my sister. My sister say no. If this pikin first me go reach that office, dem go talk say I be mother wey no dey take care of pikin. It's better make I run. Now I rush o. As my sister dey talk, I wan wear canvas. Now I rush reach the office. As I reach there, dem say dem don close for the day. Abeg, una see my son? Dem say dem no see am. I no know where my son go. I come dey find am everywhere. Go train station, go everywhere. Come dey look for this boy. I no see am. Till I come take reach house. As I reach, as I dey come, I go carry him brother for school. Dey come now see am for domot. Say, I no see the place o. I no do. I no see am. I say, if you no see am, still find am go. Shebi you say you no wan stay. Make you dey go. Now I come take come inside. I come inside, now my sister come say, abeg, make I give am phone. I give am. Now my sister talk to am before he come lay down, come beg me. All my family dey cry. Say, you know how much Indomie be for Nigeria? Why you dey come? My mama don cry. My mama don go toilet almost 10 times. My sister don cry. My brother, dem don cry. Everybody dey cry. All my sister wey dey here, all of them dey cry. Say, don't go. This pikin say wan go. I no dey suffer am. I dey take care of am. I'm trying my best for my pikin. But na because of say maybe I leave am for so long time, e make all this one dey happen to me. I don't know. And the one wey dey my hand wey I take care of, I dey enjoy am. But I no enjoy this one. I don't know what to do. And I dey try. I just want to put him on a track so that for future he no go get problem. I don't know what is happening. Na he take beg me o. Now I say no. I no go keep all this one to myself. Make people wey dem get pikin for here, make dem help me. Make una tell me under the comment section what to do. Because me now, I get anger issue. I no wan go wound my pikin to the extent my pikin go come kpai. I no wan go wound my pikin to the extent I go come go prison for a long time. I don too protect this Europe side. I don't want anything to happen to me. Please, I'm begging everybody. All of una wey una don get this experience, make una let me know. Natasha and Chantel, you carry your son come. I dey see the way things dey go. Please put it under the comment section. You people should help me because I don't know. One of my sister tell me say, be like say the boy no love me. I feel so pain. Say, why my pikin of? Why I struggle for my life? Papa no dey. If papa dey, he no get. Na me, primary and secondary school private. Na only me take good care of my pikin. Why? You go, somebody come tell me say he no love me. Why this boy no love me? Why? I feel so bad. I can't sleep. Please, you people should tell me what to do. Make I carry am go the house. Make I go give am to government. Maybe he go learn lesson for that place because he don't want me to call him to do anything. He just want to be online 24 hours. 24 hours. Please, I'm begging all of you. Help me.